Nyob zoo nej sawv daws na, hnub no ces kuv tuaj yug twm, tuaj tsiav zaub rau twm noj. Peb cog tau zaub ntawm tej no thiab, cog tau ntawm ntau ntau thiab tiam sis muab tsiav tsiav twb los tag thiab. Kuv tsiav tau ib pawg, muab zaub twm noj tso. Ces ua ob tug nyuam twm no na, ces tus no tus niam ces yog tus no, tus no tus niam ces nws tuag na, nws nrog toj poob qab tsua tuag na. Nws tus niam ces yog tus nyuam es no thiab tus me me no thiab tus maum loj no yog nws niam na, ces peb tug niam ces nrog toj tuag lawm. Ho tus no ces yog tus maum uas ntawm no xya na. Ces tus maum no ces nws kuj do thiab tiam sis hmoov zoo thiab nws tsis tuag na, nws kuj nrog siab tshaj thiab. Ces kuv tsom qhov uas nws nrog nej saib na. Pem nws nrog saum tsob xyoob saud los rau hauv ntawd na, mas ntawm no nws yog ib lub qab tsuas siab tshaj. Tiam sis uas nej saib hauv video ko ces tsis tshua siab pes tsawg, tiam sis nej nyob tom kws no saib ces nws siab tshaj na. Ces peb tso twm rau saum no, peb daim teb saud na, ces peb tso twm rau tom no ces nws sib pheej noj zaub saum no, mus saum no los rau tom no ces txog tod ces nws ncav zaub tod ces nws nplam taw ces nws poob los na. Ces nws mam mam los mam mam xaub los ces poob los txog ces nws tsis tuag tiam sis nws to tas li os. Nws twb poob tau ob peb hnub poob nrov thiab nws thiaj li zoo zog no thiaj noj tau zaub no. Tus maum laus uas yog pab no niam ces tuag hmoov tsis zoo li, tus no nyuam qhuav poob tag tsis tau ob peb hnub xwb ces tus maum laus ntawd poob na. Ces tsam no tshuav tus nyuam no, tshuav tus nyuam no xwb ces khuv leej nws tshab, nws nyuam qhuav yug tau rau lub hlis xwb na. Ob tug no na, ob tug me me no ces nws yug ua ib ke na. Yug ib tug yug ib hnub ib tug yug ib hmos xwb. Ces nyuam qhuav yug tau rau lub hlis xwb ces tus maum ua xya tus nyuam no nrog toj ces tuag ces tsam no tshuav tus nyuam no ib leeg xwb. Ho tus no ces kuj yog tus maum nrog toj na tus nyuam thiab, yog ib tug nyuam es. Peb tug no ces ob tug me no thiab tug no ces nws yog es na. Tshuav tus no, tshuav tib tug no thiaj yog maum xwb. Qhov ntawm no